Jotono kurumbai khat Parot ha koto yong mani chal no degui haste ni jo to lukurong no khakaham te kurumbai yak taru haide jeng o salo Parot ha kotor Pyong ni bagai je freedom fighter no jeng moi to khailene boroni wan somung boroni nahor mung Parot ha koto no borok bahike khaine ni musu Oni andage mung wan somung ro no jeng moi to khailene Tei thansa ni bisingti bahake soba khaiui dophanno phiyokma o laibuma rok bo jeng o salo moito khailaiui siniti prasad dophanno bo jeng thansa ni bisingti bahake bwskango agoui ma yok saui ma bono jeng wansoklaine jotono hambai khulumbai kha Honorable Now the Honorable Chairman will inspect the parade contingents. Tay Botabo Selut Nawana bikin senai dong nih karena nih Yakli Girls. Followed by Yakli Boys, led by Juman Rian. Now, girls, Kongpui Girls. Kongpui Academy Girls, led by Ankita Deparma. Kongpui Girls, followed by Kongpui Boys. Kongpui Boys led by Anis Tripura. Now Sasa Girls led by Ibi Deparma. Followed by Sasa Boys, led by Eris Deparma. EMR
S girls led by Gianni Chakma, followed by boys Ripon Jyoti Chakma. Now Montfort girls led by Semoli Deparma, Montfort girls, followed by Montfort boys. Montfort boys led by Santanu Deparma. 허험도동 크라이의 뭐 역만이 살도 정발할 동아리 보냐노 뭐 역만이 살 사람 나이도 লাখো brave soldiers বঙ্গি থইনি পরিবর্তে সেমটিনি ইন্ডিপেন্ডেন্স ইন্ডিয়ান হনি তংমানি যারা বলিদান দিলাম আং ওরা তংগতই বরং খা কপুর ভাই সেলুক জানগো তিনি হলো খোমপাই থিমন খালাবো এডিসি হাবাংবাই সংসাজাক ম 79 ইন্ডিপেন্ডেন্স ডেনি দানসভা আচুক তংজাক অনারেবল সিএম the others present, all executive members, honorable members, ADC administration, Kabuk Sini honorable CEO, others high officials, 71 battalion CRPF, honorable commandant Soho, many colleagues, state আরক্ষা দপ্তরের অফিসার্সটাই কর্মীরা অল মিডিয়া ফ্রেন্ডস চিনরো যত ভাই মানজা ফেলাই তাকো কাহাম বকো কাহাম চম যারা পার্টিসিপেন্টস এজিসি হেডকোয়ার্টার খোমলমনি যত বলমরান সিটিজেন্স ত্রিপুরাবাসী এজিসি আমতাইনি যত তাকো কাহাম বকো কাহাম চংনো আং চবানি চিবাই তাই খাপানি খা কপুর বাই হামবাই মাইয়া ফারো তিনি হলো চং সময় মা তাংলাইনাই তাবক চিনি ভারত হাকতর তেরেক পৃথিবী শাখানি ফানগ্রান রাষ্ট্র অঙ্গি বাঁচাও চং ভারতনি যত 140 crores above যে তাবো ইন্ডিয়ান সিটিজেন তঙ্গাইলো চং ত্রিপুরাবো এডিসিবো চং পার্ট অফ ইন্ডিয়ান চং বহাইনো কতাল ভারত সামনানি বাগৈ এডিসি আমচাইতাই চিন ত্রিপুরা স্টেট যতন সময় দাঙ্গাই দङ যারা যুবক ছাত্র ছাত্রী শিক্ষারক স্বাধীন ভারতনি চবান মুখিয়ারক তাবু যারা স্বাধীন হনি দंगाइरक স্বাধীন ভারতনি আন্দোলননি লাইবোमा যত যুবকরক তেরেক বখাওয়ানাওই বসকাमा গঙানাंगौ जों थानचा हंखाय भारत क्राकुननाय भारत क्राकुनखाय पृथिबीबो आसक सते सते राष्ट्र दंगानि परेबो भारत राष्ट्र परिचालना खायनाय पृथिबी परिचालना खायनाय बनि बागै जों दिनै अर एडिसि प्रशासन 41 years एडिसि हंमानि जों बहायनो भारत हास्टेबाय बाक्सा त्रिपुरा हास्टेबाय बाक्सा एडिसि प्रशासनबो
very limited financial capacity, very limited administrative power, hyperachon, tabuk mo present, ADC প্রশাসন, mo ADC আমতায় যত বদল পাওয়ারও ফাইকা, tabuk ni mo যে বদল টংলাইরক, রঙি যে কাহাম কাহাম স্কিম, শিকলা যুবক রঙনি বাগৈ, ভোগবার খাইয়া রঙনি বাগৈ, লেখাপড়া শ্রম টংলাই রঙনি বাগৈ, বেকার যুবক রঙনি বাগৈ, গোবাং বাচন, তুই কাহা মানথকা, তুই রিনানি বাগৈ, এবং যত বেশি নামকুক মানে সাকহাম, অবকাশাচিনি ভারতনি নাগরিকনি অধিকার, এডিসি হাবাং, আগেনি যে খেরেনবার হসপিটাল টংমানি, বড় তাবক 150 বেডেড খাইयै, তেবক গোবাংমা ফেসিলিটি রেনানি বাগৈ, এডিসি হাবাং চাইতগৈ দङ। ডিপার্টমেন্ট গোবাংমাनि बिसिङाव गोबांबा डिपार्टमेंट जों रां गिसिसानि बागै फानो, जों जोंनि बर'नि बागै 100% एडिसि प्रशासन नंनि बागै कमिटमेंट आं पाइथागो आसुक कलक सालिया मकमो सारा मुसुंगो सिकला छात्र जुबक ताबुक चिनि त्रिपुरा हासदेव त्रिपुरा एज कंट्रोल सोसाइटी जे कैसे इनफरमेशन चिनि त्रिपुरा सिकला त्रिपुरा सिकली बाहाय गरै मानै सागो नावै गोबां सिकला ताबुक लामा करवै बेकेलें सबाय दंनायो सिकला बेकेलें बाइके निनि दफा निनि आमचाय निनि हासदे अब दुर्बल नै निनि मकथार सालो जत सिकला जुबक समय मातांलायनाय त्रिपुरा हासदेनि एडिसि आमचाय एलाकाओ चिनि सिकला चिनि सिकली लामा करवै कलेज पढ़िनाय क्लास 12 पढ़िनाय इया खायबा ड्रप आउट ओं दंनाय যারা ড্রাগস নাওই নিজেরও ধ্বংস খায়ো, পরিবারও ধ্বংস খায়ো, আমতাইও ধ্বংস খায়ো, আমতাই হাই হামিয়া মালিনো যত চমকিনি পাল খাইয়ে ফাইজিচম কাসুনা হनै সময় টাঙ্গি হিনে আং নং থানি তবানি কবম নারে গিনো আনি কিসিটা কক সামানি অরণ মথাক্কা জয় হিন্দ জয় ভারত। যতন খুলুমবাই খা भारत हाकत यंगमनि सालनो दगै हास्तेनि ज तलुकरनो खाका हामते खुलुमाया आरो हायदे जों ओ सालो भारत हाकतर फियावनानि बागै जे फ्रीडम फाइटार रनो जों मैथ खायलायनाय बरनि वानसमों बरनि नाहरमों भारत हाकतनो बर बाहायके खायनायनि मुसु हनि दागे मों वानसमों रनो जों मैथ खायलायनाय दै थानसानि बिसिंतै बाहायके सबा खायै दफानो फियावमा o laibu marok bo जों o salo moito khailaiwi sini Tripura dophanabo जों thamsani bisingtwi bahaike bwskango agowi ma yok sawi ma bono जों wansoklainai jotono hambai khulumbai kha।